Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wamũkĩte ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nĩkwatya kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ ũla nĩ Kipchumba Murkomen nĩwaleana na nzeke sya kana ve ita sya Jubaland syĩ vaa nthĩ ya Kenya syĩsĩkĩe nĩ silikalĩ. Murkomen easya kana vai imamai syũlika Kenya, aiweta kana ateti mayaĩlĩte ũlikya ũteti nthĩnĩ wa kĩsanga kĩĩ. Nake seneta wa kaũntĩ ya Nandi, Samson Cherargei, nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩtonya kũete mũisyo wa mavithũkĩa ma ũmamai vaa nthĩ ya Kenya. Ben Mũsaũ na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaleana na ndeto sya kwĩthĩwa kwa ita sya Jubaland kaũntĩnĩ ya Mandera, aiweta silikalĩ ta ĩvĩtĩtye mbee ũsesei wa mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kũina ũmamai vaa Kenya, na vala wongela kũweta kana ala meĩtha maimantha wĩvitho nĩmeũtetheew'a kwa ngwatanĩo ya silikalĩ ya Kenya na ĩla ya Somalia, kũu ayumya ũkany'o ĩũlũ wa kũlikya ũteti ũndũnĩ ũyũ. Citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya, but we cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians, and so forth. It's also important to note that such security issues are handled as security issues. So if we reach a stage where there is any challenge, we will tell the country. But at the moment, we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens have been looked at. The question of occupation of school, there is no school currently being occupied, as a matter of fact. We are aware the National Government Administration in Mandera have tried to hide that and denounce, saying the statement that was given by the governor is not true. Hiding the truth of the presence of Jubaland forces within Mandera town is like hiding the sun using your hands. We are here to give, you know, an enforcing press statement on the alarming situation in Mandera, the presence of foreign forces occupying our town. We wish to raise the gravest concern about the presence of Jubaland forces inside Mandera town. The illegal occupation has thrown our community into chaos. Schools have been forced to close, businesses disrupted, and families displaced in fear of stray bullets and unexploded ordnance, as well as RPG penetration within settlement areas within the county. Ũneeni wa seneta wa kaũntĩ ya Nandi, Samson Cherargei, na vala wendie mĩvaka ndĩkalikĩlĩlwe, ũndũ ũla ũkũweta ta ũkwongela wia kwa ekali ma Mandera na Kenya yonthe, aiweta ita sya nthĩ ingĩ iyaĩlĩte ũlika Kenya na nĩmaĩlĩte kũkwatwa na kũsikatĩwa. I'm told in Mandera there is an invasion of foreign troops. I think that is a clear violation of integrity, territorial integrity of this country. And I hope and I want to believe that the Ministry of Defense is working hard with Kenya Defense Forces to ensure that we don't have any foreign troops within the Kenyan soil. Those foreign troops that have violated the integrity and boundary of Kenya in Mandera, they are now fugitives of war. They must be arrested and they must be court-martialed for violating the territorial integrity of this Republic of Kenya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ita mbungenĩ nene Nelson Koech nĩumisye ũkũlyo kwĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula kũmĩtĩkĩlya nzama ĩno kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli vate kũlikĩlĩĩlwa. It is a concern, just like it is a concern to the rest of the country on issues that have been raised. They're extremely weighty issues, and I do not want this committee to politicize extremely important and delicate security issues of what could be happening in Mandera. We will await to hear from the Ministry of Defense, as has been requested by this team. today, and also the Ministry of Foreign Affairs, and on its independent investigation by the members of this committee to ascertain the truth of what could be happening. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya atongoi onthe asakũe na olote kaũntĩnĩ ya Kitui kũtaanĩsya na ũteti wa tene na kũthũkũma mwene nthĩ. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe kaũntĩnĩ ya Mombasa, Kinengo nũthingĩlĩĩile vata wa ũthũkũmi mwaĩlu, aiweta kana nĩwe ũkasukumĩĩa kũsakũwa yĩngĩ kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100, aiweta kana ũteti wa tene nũtuma silikalĩ ĩtatwaĩĩsya maendeeo. Mike Mũlĩnyamai na maũvoo. Kavindanĩ kaa ũteti wa tene ũkwoneka ũminĩte kwambĩĩa, yu spika wa kaũntĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwamenda atongoi asakũe vamwe na ala makwolootwa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩvathana na ũteti wa kũmantha ũsakũa ũsakũaninĩ wa 2027, na vandũ vake kwosa na ũito maũndũ ma ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. I know most of us who are here, especially MCAs and CCMs and even CEOs, we are politicians in mind. We are all politicians because we work for a political entity. But mine is an advice. It is true that we got into these seats politically and we may want to retain them politically. But my advice to all of us is to avoid engaging in early campaigns. Members of the county executive, most of you are politicians, and I know, yeah, some of you have already started doing campaigns. But for now, please, I want to request you, let us work. Aineenea kũya Mombasa, Spika Kinengo nĩwathingĩlĩĩla ũthũkũmi mwaĩlu ũkeethwa ũyothothea kwa kĩlungu kĩnene kũsakũwa ĩngĩ kwa atongoi ala me ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kwa oyu, na kwoou vai vata wa ũteti wa ĩvinda ĩteanĩĩte, ayumya ũkany'o kana ũteti ũyũ nĩvatonyeka ũkasiĩĩa kwĩanĩw'a kwa ĩmwe ya mĩvango ya maendeeo ya silikalĩ. What will matter in 2027, if you are an MCA now, 80% will be the work we have done. 20% will be those campaigns. And the governor is a very good example that he was re-elected overwhelmingly because of what he had done. Governor has a vision for this county. We all have a shared vision for this county. Let us do our work. 2027 will come. Some of us will be elected, others will not be elected, but of importance is what we do now. O ta ũu, nĩwakwatilĩĩla kana mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩyumĩtye kũkwata mbau ũkava wa ũtongoi kaũntĩnĩ ĩsu ũtongoew'e nĩ Ngavana Julius Makau Malombe kwĩanĩsya mawatho make, ayenda ngwatanĩo katĩ wa ngava ii syelĩ na kũvyaĩa itheka nzeke sya kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi o na wĩva ũtongoinĩ wa kaũntĩ ĩsu. There needs to be cohesion and synergy between the county assembly and the county executive. I'll be very happy because, Governor, we have done five others like this one. But whenever we go home, and I must say, sometimes, even when we were planning this one, Governor, I was even fearing it. Because after every joint retreat, there's an impeachment going on back home. We did the first one, I was being impeached. We did the second one, there were impeachments of the deputy speaker. Even the previous one which we did here, Minister of Finance was being impeached. So I don't know if this one will be impeached. I don't know. I just hope that somebody is saying me, it's okay, I don't fear impeachments. Honorable Ngoima, bring it on. I don't know, because I know the plans to impeach me are ongoing. We are not friends, we are colleagues. We just met here. I don't need to be a friend to my brother Mbai, but we are colleagues, we have to work together. Spika Kinengo ĩngĩ nĩwathingĩla vata wa kũka na nzĩa mbaĩlu sya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa Kitui, aisukumĩĩsya vata wa waki wa maovisi ma mbunge wodinĩ nĩ kana mbunge kwĩthĩwa na ũtonyi wa ũmathũkũma ene nthĩ nesa. We want to support the government policies, government legislations, and as we do our oversight, Your Excellency Governor, I want to assure you that we shall do objective oversight. Let's avoid fights. Let us avoid unnecessary wrangles. Let us focus in serving our people. Every month, Your Excellency, we spend 1 million paying rent for the ward offices. Since 2013 to date, I did some quick calculation, we have spent 177 million for paying rent. That money would have been used to buy drugs, to construct classrooms, and to repair roads. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwendaa mũika kũendeea kũũngama na ũw'o na kũkosoa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na mũno maũndũ makonetye ũlũsani na mĩtũmĩĩle mĩthũku ya ilovia sya mwene nthĩ. Aineenea kũya Kangundo kyathĩnĩ kya kũmatuva amanyĩw'a ma kĩsomo kya kombyũta ĩũlũ wa walany'o wa NGAAF, Kasimbi nĩwetie kana nĩ ũndũ wĩ na makũlyo manene kwona mũvĩa wa kĩsomo ũtekumĩla nesa ĩũlũ wa maũndũ ma kĩsomo na kũlekya ilovia masukulunĩ, ũndũ ũla ũnengete aũngamĩi ma masukulu ĩvinda yũmũ ya kũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩsomo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aweta kana nthĩ ya Kenya ũseo ũla wonekete kũvika vau wongelwa vanene na amũika ala meumĩlye kũkosoa silikalĩ mwaka mũvĩtu, na amũika maĩle ũsyoka na ĩtina kana kũlela nthĩnĩ wa atũmĩa moo ma kũkosoa silikalĩ. As a country, we are doing bad. And I've seen sober leaders here. You are the voice of today. Nũndũ I can assure you, had Gen Z stood up the first time 2024, waseme hii finance bill hawaitaki, I don't know where we'd be today. Hii finance bill inatuumiza. And they gave facts, one after another. Na wakasema, "Hii mkipitisha, tutakuja hapo." Si mliona wakikula mchele na sisi? Si mliona wakikula bunge na wakatuambia, "Kaeni kando"? Si ndio? I know they are sober and they know what they were talking about. Maũndũ ma ũlũsani aweta na amwe melelũkĩtye ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na amũika mena kĩanda kana yanya ĩnene ya kwenda ũlũnga maũndũ ta aya kwĩsĩla ũw'o kana ũkũsĩ mwĩanĩu. And how I pray they will get sober youth that can reason and say no to the corruption that is in this country, that could be focused na wanachambua na ukweli and make sure we get good leaders for this country, because it is you we are aging. Mkiwacha hizi vitu zote zichukuliwe na mabwenyenye and leaders who are full of greed, kwisha sisi. Vaa Kasimbi ainengane ngelekany'o na mũvĩa wa kĩsomo ũla wĩthĩĩtwe ũinengane mawatho mate kwĩanĩa na kũlulutĩkya kana kũkwamya kĩsomo kwĩ amanyĩw'a. Si mumeona hata vile saa hii naona kunaelekea, tunadanganywa, and I'm so disappointed. Wacha niseme hivi, waziri alisimama akasema pesa ya capitation itakuwa kwa mashule. Youth, hata wengine vijana wa university walinipigia simu, wananiambia, nilipata message nikaambiwa pesa iko, tukaenda mpaka shule, tukaenda kwa account, tukakuta hakuna pesa. Vaa yenda mũvĩa wa kĩsomo na ũla wa kĩnandũ ũĩkĩĩthye kana vaina mathĩna manakũsĩĩwa nthĩnĩ wa kĩsomo, na amanyĩw'a ala makwamĩte nĩmaendeea na masomo moo kwĩanĩsya ndoto syoo. We are saying to the ministry, you promised na treasury, you promised there is money for capitation, na you'll release the 23, 24 billion. Release it to schools. We don't want to hear our children going back, youth back and forth. They need education and they need to study bila kusumbuliwa. And get back to the drawing board. Grade 9, grade 10. Watasoma aje? We want a transition that is in order, that imekaa chini na imepangiliwa vizuri, ndio watoto wasome vizuri. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Tala nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla ũnaĩ minista wa mũvĩa wa isio ila nũmũ, Mwandu Penina Malonza, nĩwatangaasa kwĩtha eyũmbanĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Aineena kavindanĩ kala ũkũnenganae matangi kwĩ amwaitũ Yatta kwa Vonza nĩ Kitui Rural, nũkũlilye atongoi kũsũvĩa mĩlati ya maendeeo ĩla yambĩĩsiwe nĩ atongoi ala manatũaa vo. Aiweta kũmĩlekeleelya nĩ kũvata ene nthĩ maũseo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa mang'alata nĩ sila nũmũ, Penina Malonza, nĩwaweta kana akeethĩwa masembanĩ ma kũkita kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Kitui ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, vala wendaa atongoi anyuve kwendeesya mĩradi ĩla ĩthwa yambĩĩswe nĩ ũtongoi mũvĩtu na ĩkaema kũthela mbee wa kwosa myanya ya ũtongoi, kwa kĩla aweta kana mĩradi ĩsu ĩtũmĩte ilovia sya koti wa mwene nthĩ na kũlekelelwa kwa mĩradi ĩsu nĩ wasyo mũnene kwĩ ene nthĩ. Na ũũ nĩ umye kwa leaders syonthe, wĩ mũmbunge, wĩ MCA, wĩ governor, wĩthĩa project yanthĩĩwe, minũkĩlya. Project syũkaa sya ũtethya andũ, ona ve legacy ti yaku. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwatethw'a. Ĩvinda ĩla yũkĩte nĩthangĩĩtye kĩvĩla kya ngavana. Nĩ kenda nĩmũtethye vanene tũ. Malonza aweta kĩ kavindanĩ kala wathiũũka wodinĩ ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩkĩtwe ĩũlũ wa kũnengane matangi kwĩ ikundi sya amwaitũ vala wenda malike ikundinĩ no kana makwate ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Kana ũmũnthĩ nĩneethĩwa ĩlembetanĩ ya Kitui Rural na iveti sya sacco mbingĩ mũno, ii syĩthaa ĩtina wakwa na chungaji, na nĩ kenda twĩkĩthye twanzĩĩsye ĩseso ya ũnengane matangi mwainĩ ũno wa kenda. O tondũ mwĩsĩ kana nĩnanzĩĩsye ĩseso yĩĩ 2023 mwai wa kenda, na kwa kawaida tũnenganaa matangi kelĩ kwa mwaka, mwai wa kenda na mwai wa katatũ. Na kwondũ ũyu tũnanenganie mwai wa kenda mwaka ũsu ũngĩ, tũnanengane matangi 210. Mwai wa katatũ tũnanengane matangi 106. Na ĩndĩ ũmũnthĩ tũetete matangi 120, lakini nĩtwongelile tũtangi tũno tũnini. Twongela tũtangi 600, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwatetheesya amwaitũ ala matatonya matangi aa manene wĩthĩe namo no makwata tũtangi twa kwĩkĩa kĩw'ũ ndawa, na ũkĩsa kwĩthĩa nĩmathamba moko ĩla me na aeni. Penina nĩwaweta kana matangi aa nĩ ma vata mũno mĩsyĩnĩ kwa kũnenge amwaitũ kũndũ kwa kwia kĩw'ũ, vala aweta kana matangi aya nĩmatonyethetye amwaitũ aa kwambĩĩsya nĩma ya kĩ-mũsyĩ. Penina anyaĩĩkya matangi ma lita 5,000 vamwe na ala manini ma kũndũ kwa kũthambĩa moko kwĩ amwaitũ na makanisa kĩũsyanĩ. Kwĩsa kũvika vu, twanengane matangi vakuvĩ 400. Twanengane matangi 476, manengane asu atatũ twĩkĩte, na bado tũinamina, nĩtũũsyoka ĩngĩ. Na kwondũ ũu nĩtwĩsĩ kana nĩmothi ũtethya mwene nthĩ, ũndũ kũu kwitũ kwĩ mũnyalo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa harvest kĩw'ũ. Kĩtumi kya matangi aa nĩ kwĩthĩa, na aingĩ nĩmethĩĩtwe maikũlya nĩkĩ ngũnengane matangi ana manini. Ũndũ ũmwe nĩ mũthũkũmi, nathũkũmie katika county government na nĩnathũkũma national government. Mawĩa nĩ maani ma Kenya kwananĩsya na governments. For example, itangi ĩla ĩnene nĩyaĩlĩte ũnenganwe ĩla ya 10,000, ngavana akenda no anengane itangi ĩsu, na woman rep akenda no anengane. Asu nĩmo manengetwe madate ma matangi asu. Vamwe na itangi ya 500, kuma woman rep kwambatĩa na MPs, asu manengetwe mwanya ũsu. Aiyo kĩtumi ndesa duplicate wĩa ũla waĩlĩte kũthũkũmwa nĩ mũmbunge, waĩlĩte ũthũkũmwa nĩ woman rep, waĩlĩte ũthũkũmwa nĩ gavana wakwa, na waĩlĩte ũthũkũmwa na angĩ. Lakini omovo, kwa gavana nĩ optional nũndũ nũnengetwe mĩnyeto na kwĩnza silanga na syĩndũ ingĩ. Ũũ nĩw'o savalĩ wa katatũ wa ikundi sya amwaitũ kũkwata matangi kuma kwĩ Mwandũ Penina Malonza, vala yu ũnyaĩĩkĩtye matangi 470 kwĩ ikundi sya amwaitũ kauntinĩ ya Kitui. Ngĩsisya matangi ala twanenganie round 1, round 2, na siwoni round 3, kana nĩmekĩiwe, na nĩnatembea mĩsyĩ mingĩ, na noona amwaitũ meinũkie, ona teka matangi manzĩa kũea ngũkũ, manzĩa kwĩkĩa kitchen garden, na noona tũendee nesa, na kwoou nenda kwasya nĩ asante. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kĩũsyanĩ ĩla ĩ Kitui Rural, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, nĩkyevĩta kũleana na ĩtambya o na yĩmwe ya kũtata kũtiũũkya kĩsomo kyonthe nginya silikalĩnĩ sya kaunti. Kĩiweta kana ala mena yĩsilya yĩĩ menda kũaa kĩsomo na kũtia kĩvalanĩkĩte ta sekta imwe sya vata ta ũiiti. Mũii wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ii, ũla nĩ James Mũuo Ndikũ, nĩwaweta kana katiba keũ ka 2010, kala kyumwa kĩvĩtu kanavikisye myaka 15, nĩkaeleetye kĩsomo kya mũsingi, kya sekondalĩ na kĩla kya ĩũlũ kyaĩle ĩkala mokonĩ ma silikalĩ nene, ona nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC nĩyaĩle kũnengwa vinya mũnene kũthũkũma yĩyũngamĩe ĩte kũlikĩlĩĩlwa nĩ maleve. Benjamin Mwaka na maũvoo. KNUT nĩyavũthisye wendekethyo o na ũmwe wa kũtiũũkya kĩsomo kyonthe mokonĩ ma silikalĩ sya kaunti, yĩiweta ũtw'ĩo ũũ wĩ mokonĩ ma mũsumbĩ o na vanini. Nĩyaweta ve na kyeva kĩnene ethĩwa kaunti nĩsiũtiĩwa kĩsomo kyonthe siũngamĩe. Meweta tae kĩndũ kĩ laisi. Ti kĩndũ kĩ laisi, na ti mũvango mũsumbĩ ũtonya ũkĩla akatangaasa oyu na akasya wĩkĩke. Ũsu nĩ mũvango waĩlĩte kwĩsĩla katĩ ka katiba ya Kenya, nũndũ katiba nĩyavĩtũkĩthiw'e, na nĩ katiba yanenganie kĩsomo yasya kĩkale national. Kwoou no nginya tũsyoke referendumunĩ. Kũndivovu kĩsomo ti kĩndũ oyu silikalĩ wa kaunti ũtonyana nasyo na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tenda kwasya atĩĩ, counties niemetwe nĩ kĩsomo sya twana tũnini na ikaemwa ĩ masivitalĩ. Yu iisyoka kana nikwĩwa nĩ kũnengwa kĩsomo kĩĩ kĩngĩ, yĩmaanisha atĩĩ, kĩsomo kĩĩ kĩla kaũnti yende ĩkakũne syĩndũ ii kwoo, capacity ĩsu kana ũtonyi ũsu, Kenya tĩnamba ũwona. Ĩngĩ, KNUT yĩweta ona ũteti ũũ wathi nginya kulanĩ ya mawoni, makaũleana naw'o nginya mũthya na kũũvalũkya, yĩweta ĩyĩsa kũsyaĩĩsya kĩsomo kũkw'a methonĩ moo. Ithyĩ ta kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu tũtĩtĩkĩla na nĩ kũilea. Na ona referendum ĩkaetwe ya mũthemba ũsu, ithyĩ nĩ kũkĩla tũkatavya asyai, tũkatavya nthĩ kana kĩndũ kĩĩ ti kĩseo, kĩvangĩtwe kĩte kĩseo, na ti ithyĩ ũmĩvalũkya. Ĩ referendum tĩvalũkya. Ndinesa kwona kaũnti ĩ ready. Na etha ve kaũnti ĩ ready, twonw'e. Kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, Kenya nĩtanĩie myaka 15 ya katiba keũ ka mwaka wa 2010. Na yu mũyi ũũ mũnene wa kĩnandũ wa KNUT eweta ona kũtw'ĩka nĩkaetie mĩvĩa yĩũngamĩe wĩva ũla wa kũũngamĩa na kũlũnga maũndũ ma alimũ a TSC, ve na mathĩna kauta bado meenda kũlũngwa. Katiba nĩkeũneena ũvoo wa syana kũenjoy kĩsomo kya mana. Ĩĩ, na tĩisyoka tĩw'e kana nao ve mũndũ ũngĩ ũkwasya atĩĩ, silikalĩ ndĩtonya kũendeea na kũnengane kĩsomo kya mana. Kuku nĩ kũ-contradict kana kũkananĩsya katiba. Alimũ nĩmaandĩkĩtwe, lakini no maendee na kwandĩkwa katĩ na contract ila tĩtetĩkĩlaa. Nĩkĩ? Nũndũ mwalimũ aandĩkwa na contract na mũsaala wake wethwa wĩ mũnini, wĩthaa ĩvw'ana ũbaguzi kana kũbagua mwalimũ kana kũmũtũmĩa naĩ. Ve vata wa atongoi onthe a kwĩkĩa metho moo na akili yoo katibanĩ. Mayĩka kĩla ũndũ nĩ kana mamanye kana kĩndũ kĩla mataĩlĩte kwĩsa ũtũla nĩ katiba. Na yu KNUT nĩyakũlya TSC ĩnengwe mwanya kũthũkũma ĩte kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti. Vethĩĩtwe ũke wa mũisyo kũkony'a ũandĩkani wĩ na kĩvindu vala ayumbe na ateti mũlengonĩ wa silikalĩ methĩĩtwe na ũkũmũ ĩũlũ wa ũandĩkani wa alimũ ũvathũkanu na mĩao. Wĩa wa ũandĩkani ti wa mũjumbe, na ona ti wa MCA, ona ti wa mũsumbĩ. Ũandĩkani nĩ wĩa wa TSC. Na kũketha thĩna etha mwalimũ aka train na aumĩte family ngya, nde mũndũ ũmũetee valũa, na mwalimũ ũsu ailea kũandĩkwa aimina myaka 10, na ũngĩ umie ĩyoo. Aisyoka ayoswa, ailikw'a wĩanĩ. Ĩsu nĩ discrimination, na yĩendeew'e mũna mũno, mũna mũno nĩ TSC kũlea kũsingatĩa maũndũ ala mayo na wĩa ũla wayo wĩanenge ambunge wĩa woo. Tenda TSC yĩthe yĩ independent, na ĩ demonstrate ki kana nĩ independent. Ona mũndũ auma na valũa nza, ũ valũa wailolokiwa out. Ĩĩ, wailolokiwa out, na chance yu kikanseliwa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyĩ ũmwe kuma Masewanĩ, Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, ũendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa kumana na ngusanĩsyo ikonetye kĩtheka. Ũu wĩũka ĩtina wa Martha Kĩamba kũkũsĩĩa kĩko kĩte kya kwendeesya, ĩtina wa kwĩthĩa mbisũ na maandĩko ma ĩsyĩtwa yake na mwanae, mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wake kũsinda ĩkoani ya kĩtheka kĩu. Moses Mitaa, ungu wa ovisi wa ngavana Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, eweta kana kĩĩo kya mũsyĩ ũũ nĩkĩvikie kwa ngavana wa Masakũ na matambya ma kũtethya mũsyĩ wa Martha nĩmaendee na kũtwaĩw'a. Aiweta kana ve vata ala mekwenda kwosa kĩtheka kĩĩ maatĩĩe mwamũlo wa koti. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Martha aelesya kana ethĩĩtwe aisukumwa na amwe ma mũsyĩ wake kũvetanga kĩthekanĩ kĩla wĩthĩĩtwe myaka mingĩ. Kayĩ na vau ĩtina nĩteethĩiwe tĩkĩthi maindwaa kwa chief, nĩmandwaie mũthenya ũmwe family yonthe ya mwei kwa chief, mũũme wakwa evo Kĩkambuanĩ, kwa chief wa Kĩkambuanĩ. Na neetwa nĩ chief na ambĩa nĩmũsikate kwake. Na ĩla naendie kwa chief, nĩmasilile na masya, matavya chief mathĩna maingĩ. Na chief nĩweetie mũũme wakwa na amwĩa, ethĩwa eneena akasya nyũmba nĩ ya ĩthe ti yake, nĩoke ambakĩe o vaa nthĩnĩ. Na ekũlw'a nĩ chief eenda ĩvinda yĩana ata? Eea chief eenda myei 3. Na myei 3 yathela, chief ndaaona nyũmba. Na chief ambĩa nĩtũvindye. Na athi na mwĩĩtu wa inya, na mwĩĩtu wa inya ũmwe akũna simũ akũlya chief, "Ũmũnthĩ tiw'o tekasya Martha nza?" Chief amwĩa atĩ yekasya kĩveti kĩĩ nza, kĩveti kĩĩ mwakĩtaa kwakĩa. Ateo kyumwanĩ kĩthelu, koti waumya mwamũlo na kũweta kana maina ũvĩtyo ona ũmwe kwĩkala kĩthekanĩ kĩĩ, na mũthenyanĩ wa ĩyoo mambĩa ũkũsĩa syĩko mateũsyĩkwatĩasya kana ila meweta nĩ sya ũimũnĩ kana sya kĩkamba. Na twanewa valũa wa kũũngamya eviction. Kwoou mathi kotinĩ na manandĩkĩa masitaka maingĩ mataĩ manini, ĩla makalatasi me vaa ma masitaka ala manandĩkĩte. Ĩla manandĩkĩie, ĩkoani nĩtwaendeeie kuma mwei wa mbee, na kwatw'ĩkĩka ĩkoani nĩyĩkũsilwa nĩ koti. Na koti yasila ĩkoani na ya rule ĩkoani matukũ 28 ma last month. Na nasinda, natw'ĩkĩka nĩnanewa kwĩkala vaa officially. Na meewa nĩ koti, mũthenya ũngĩ mayĩka kĩndũ vaa, nĩma nĩ involve nĩ na syana syakwa syelĩ, nũndũ masyaa naĩle kuma nĩ na syana syakwa tĩkai. Na yu kuma vau, nĩw'o ithyĩ tũnookie tĩnathũmũa mũthenya ũmwe, na Monday ĩyoo kwakya wa kelĩ, nĩw'o tĩneetiwe na atũi mavĩtĩte saa 11. Manatwĩa meona mbisũ vaya lelũ, nĩtũende tĩsisye. Ĩla tĩnaendie tĩnasisya nĩtĩneethĩie mbisũ yĩ vo na syĩndũ sya maũe vo, na vau ũtee vakanĩkwa kĩtambaa kĩandĩkĩtwe ĩsyĩtwa yakwa na mwana wakwa na brother wakwa ũmwe ũnatũtetheeasya kotinĩ. Kwoou ithyĩ nĩ kũelewa tĩtaneelewa, tĩsindie twone mũuo kana tĩsindie tambĩĩe kũĩa. Mwana wake Martha, Christopher Kĩamba, ailasimĩka kũtia wĩa na kũka ũnenga inyia ũsesei kwĩthĩwa ethĩĩtwe aitelemangw'a, o na atũi kũlikĩla na kũmũtany'a ĩvinda ya nduuthĩ kana kaũ ũla wonaw'a. It has, haikuwanga bread and butter kwa mama yangu. Mara mingi ni zile nilikuwa natoka kwa kibarua ile nilikuwa nafanya na kuja kumpeleka hospitalini kama amepigwa. Na ametukanwa, anapigwa kupigwa. Mpaka ikakuja at some point ikanilazimu niache kwanza hiyo kibarua, nikuje nikae na mama yangu asije akauliwa kwa sababu threat za kumuua zilikuwa. Moses Mita, ũla ũngamĩte woni syonthe sya Kang'undu, avikĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩwaweta kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nũendee na kũatĩĩa kũmanya kĩnthĩnĩ kya thĩna ũla wĩ mũsyĩnĩ ũyũ. O ta ũu ĩkũlyo ala methĩwa methĩwa ũvathũkanu na mwamũlo wa koti maĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao na kũeka ũlikĩla kĩ. Nĩtũkwatie ũvoo kana ũtũinĩ ũũ wa Masewanĩ ve kĩko kĩkĩkie vala anene ma kĩsio kĩĩ mayĩamũka meethĩie mbisũ na masyĩtwa mekĩĩtwe syĩndũ sya Ũkamba. Na twaatĩĩa, tweethĩa nĩ kana kwĩ na mzozo, mwaitũ nĩwũĩie ngavana na silikalĩ wake moke mamũtetheesye nũndũ wa kwĩtha ve na hatari ya maisha make na syana syake. Kwoou tũyooka ũmũnthĩ twĩw'e kuma kũla kwĩ mwaitũ, na tweew'a kũla kwĩ mwaitũ tweethĩa manaĩ kotinĩ, na koti nĩnatwie kana mwaitũ e vaa kĩ-mĩao, nde vaa kĩ-makosa, na twenda ũkũkũlya ala ma mũsyĩ ũũ, asu me na ineene, metĩkĩle ũtw'ĩo wa koti, na mayĩkalany'a na mũuo, na mayĩtĩkĩla mwaitũ nũndũ e na syana nene, na mwaitũ atwawa mũsyĩ ũũ nũsũvĩĩte mũsyĩ ta wake. Metĩkĩle mwaitũ aendee na kwĩtha na mũuo wa kĩ-nyũmba, aendeesye maũndũ make ate na wia, na syĩko isu sya kĩkamba siendee na kũtishĩana maisha mayekana namo, nũndũ vai maana ya kũthulumu thayũ wa mũndũ ũngĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kang'undu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũu nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwani.